Dakenga bura, re·babora tura, supermarket-o ramemang cha·na pakora. Cha·ja na·a cha·ja, pakora toja, angade ukode toe nikja. Angni chamesilgipa ta·ma presikrakoba, bimingna katatjolna wage donggipakoba. Wagetara dal·ama? Tai brother, waget dal·a neki uko mesokatbotode. Name dake. Kariu exam ong·taiode nie siaino. Rim·a man·e out ka·ode jik ra·srangaino. Mikchatangba donga anga chingni madamkon. Nokchi rimbajolaino. Oe, sioba sioba pass ka·jaode indike rime ra·baon nama batamo. Unosa suk ong·aromo. Rimba bibiarong hajak dade bini nokonan madamkonmo. Agre chilani da·o chanchi, aiwa a·brina sao. Jiring gilgni gam·bit man·gen, unon ching·songko nikgen. Chel·jajok bini songonamo hai an·ching ta·rake re·e nisangna. Chiring dilgnisan gam·batna nangaijokna. Unon bini songona nokona sokai nokna. Ta·rake re·e nisangna hai. Unode an·ching nambatgen aro. Da·alone name ka·bone ong·aibo hane angni. Achala, ong·ja maija angade nang·ni. Chala keperu dake na·a togi pa·nabe. Gipinrangko silnike balko reknabe. Password man·na scanning donga rim·a man·aigen. Jegenoba ukil rime bichal ka·aigen. Ramram ong·ja, biade ukil rime bichal ka·jokode ade, jail dongna nanggenmo. Uni gimin, indike dakjaon nambatgen, na·a jawarangming phone ka·grikjaon nambatgen aromo. Uni gimin ade, ikosan aganatenga na·simangna, mo. Cha·ja, cha·ja, ex, nang·ni biakode cha·ja. Nang·ni mikchamitingoba anga mande namja. Okamoba i·angjawa nang·ni bia dal·ja. Cha·aibo, i·angbo, maina cha·jawa, ex-ni biako cha·on suk ong·a batge watna nangjamo. Angade suk ong·e cha·aigenhaming. Brother, na·a maina cha·na gongjajok, angade suk ong·e cha·aigenchimade ex-ni bia ong·ode. Man·tokaia me·chikkoba donggipasa KTM, sakbongade salgopaia mesokari ATM, mikcha·aijok tangkanade me·apa ine ma·sie. Me·apani gariosa gaba bibingjokse da·ode bisongba. Ian aro mondigen daktoka bang·bata.